السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. مرحبا بكم معايا إن شاء الله في هذا الفيديو اللي غنقدم فيه نموذج ديال الامتحان الثالث لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. دونك هاد dernier كونترول كونتيني هاد السنة إن شاء الله غيكون فيه فقط جوج ديال الدروس استعدادا للامتحان الجهوي. هاد الدروس هذا غيكون هما لا ريزيستانس، ça veut dire la loi d'Ohm et la puissance électrique. على بركة الله ندوزو للسؤال الأول. Complétez le tableau par ce qui convient. Alors, هنا قال لك la tension électrique, la grandeur physique ديالها. Donc هي شنو؟ هي U majuscule. Voilà. Son unité, اللي هي volt. Le symbole ديال l'unité هي V. هنا كاين خطأ، تكون هنايا R. Voilà. ندوزو la deuxième. Symbole ديال la grandeur physique I. Et شنو كنعنيو بها؟ كنعنيو بها intensité électrique. Intensité ديال le courant électrique. L'unité ديالها هي ampère. و symbole ديال l'unité هي A majuscule. Voilà. ندوزو la troisième. Le watt هو l'unité. و symbole ديال l'unité هو باينة هو W. Le watt, il nous permet de mesurer quoi? Il nous permet de mesurer la puissance électrique. La puissance électrique. كتبقى لنا R, la grandeur physique ديالها هي la résistance. معروفة. l'unité ديالها باش تبقاو عاقلين عليها كما كنقول لكم تفكروا واحد المغنية اللي سميتها أم كلثوم. دونك ناخذوا لو نون ديالها الأول هو الأم. أم فوالا. و l'unité السامبول ديال l'unité هو أوميغا. هو هاد ليليمون هذا أوميغا كيتسمى أوميغا. تري بيان. هنا البيسانس السامبول ديالها هي بي majuscule. دونك تو سامبلومون هذا دائما كيتحط في الامتحانات سواء الامتحان ديال القسم او الامتحان الجهوي دائما سي ا revoir. Entourer là où les bonnes réponses، يعني là où les bonnes réponses يعني يقدر يكون اجابات متعدده. L'expression ديال la puissance électrique. دونك ندير لو فون نمشي لون اخر. Donc la puissance électrique. Wesh y P est égal à U plus I, faux. P est égal à U sur I, faux. P est égal à U fois I, oui. Donc هنايا c'est oui. P est égal à U fois I au carré. حتى هذه صحيحة لأنه نو خصها تكون R هنايا. نورمالمون خصها تكون R. نورمالمون R. P est égal à R fois I au carré. هذه غتكون جوست. علاش elle est juste؟ لأنه كنعرفوا أن R هي كنعرفوا أن U هي R fois I. U هي R fois I. On remplace U par R fois I. Donc R
fois I كتولي I au carré. Donc la valeur, deux valeurs sont justes. Expression de l'intensité du courant électrique continu passant par un appareil. Donc l'intensité dit le courant électrique. نعرفوا أن l'intensité du courant électrique هي عندنا I كتساوي إلا كانت هنايا P est égal à U fois I كتساوي P sur U. Donc I كتساوي P sur U. Donc هذه هي la valeur qui est juste. Voilà. هنا normalement خصها تكون U. I est égal à P fois U, c'est faux. I est égal à P plus I, c'est faux. ندوزو l'expression ديال la tension. La tension نقدروا نحسبوها بجوج ديال لي غولاسيون، اما لا لوا دوم واما لا غولاسيون انطلاقا من هذه. دونك لا لوا دوم شنو كتقول لي؟ ان U est égal à P U est égal à R fois I. هنا ما كاينش U est égal à R fois I، دونك هاد لا بوسيبيليتي هادي ما كاينش. مثلا بغينا U من هنايا، U من هنايا هي P sur U. U هي P sur I، هذه la valeur les juste. Voilà. U est égal à P sur I au carré. إلا خدينا مثلا هاد la relation ما فيهاش U. Donc c'est pas la peine de mettre هاد la relation. U est égal à P fois I, non. U est égal à I fois P, non. L'expression de la loi d'Ohm. كنعرفوا أن U est égal à quoi? Est égal à R fois I. Donc هاد la relation هادي elle est juste la loi d'Ohm. U est égal à U plus I, c'est faux. U est égal à I fois R sur R, c'est faux. U est égal à R sur I, c'est faux. Donc la loi d'Ohm, il y a la relation. Bien. Alors, ندوزو السؤال الثاني أو الثالث. Indiquez le graphe qui correspond à la relation U, I et R. Dans le cas d'un conducteur ohmique, دائما le conducteur ohmique toujours et كتكون واحد la courbe كتكون une droite دائما une droite qui passe par l'origine وكتكون la tension en fonction ديال l'intensité وكيكونوا proportionnel. Donc هنايا la fonction اللي هي droite كاين هذه وكاين هذه. Mais la première ne passe pas par l'origine et la deuxième passe par l'origine. Donc هنا في هذه الحالة donc on va cocher ou la tourner هاد l'élément هذا هو اللي غيكون juste. Pardon. C'est bon. Donc voilà. Voilà. Donc هذا هو le cas les juste. دائما هاد la courbe هذيك تكون une droite ou qui passe par l'origine. دوزو التمرين الثاني. On réalise le montage électrique suivant. هذا le montage électrique suivant فيه des éléments d'un circuit électrique. كيقول لك nommer et indiquer le rôle des éléments 1, 2, 3 et 4. Donc نشوفوا نبداو بالélément الأول. نشوفوا واحد. C'est quoi le nom ديالو؟ هو générateur أو la pile générateur. C'est quoi son rôle? C'est pour fournir le courant électrique. Son rôle est de fournir le courant électrique. Voilà. Deuxième élément, ouais, résistance.
هاد la résistance, le rôle d'elle, c'est quoi? Ouais, il permet de protéger le courant électrique en diminuant de l'intensité. Il protège notre appareil et diminue de l'intensité du courant. Et donc, il fait diminuer l'intensité du courant. On va passer au troisième. Le troisième, هو voltmètre. C'est un voltmètre. Le rôle d'ILO, il permet de mesurer la tension électrique. هو اللي كيحسب لينا ولا كيقيس لينا التوتر الكهربائي. Donc il permet de mesurer la tension électrique. Et le dernier, اللي كتسمى ampèremètre. Il permet de mesurer l'intensité du courant électrique. Donc l'ampèremètre, il permet de mesurer l'intensité du courant électrique. Donc les réponses sont très faciles. Nous la question numéro 2. Précisez l'intérêt de ce montage. L'intérêt ديال هذا le montage هذا شنو هو؟ شنو هو الدور ديال هذا le montage؟ Donc ce montage permet de mesurer la tension مثلا au bord du dipôle ohmique en fonction de l'intensité du courant qui le traverse. Voilà. Donc ce montage permet de mesurer la tension au bord du dipôle ohmique en fonction de l'intensité du courant qui le traverse. Donc نشرحوها. Donc هذا le montage هذا كما كتشوفوه معايا. هذا le montage كيمكن لينا باش نحسبوا la tension ديال la résistance en fonction ديال هاد الديبول اوميك ديال هاد la résistance en fonction ديال l'intensité اللي كدوز لينا في هاد لو سيركوي électrique. Donc une fois كنضربوا la tension في l'intensité غندوزو للدرس ديال la puissance اللي كتعطينا la puissance ديال الجهاز. Grâce à ce montage, autre question. Grâce à ce montage, on a pu dresser la courbe suivante
qui représente l'évolution de la tension U en borne du dipôle 2 en fonction de l'intensité I qui le parcourt. La question qui se pose, qu'appelle-t-on cette courbe? Donc, pour répondre, la courbe est une droite passant par l'origine on peut dire que la tension et l'intensité sont proportionnelles. Voilà. Donc, هذا الجواب على السؤال A. Très bien. Qu'appelle-t-on cette courbe? La courbe est une droite passant par l'origine يعني واحد الدالة كتمر لينا من أصل المعلم وكتكون دائما لا tension بدلالة لا tensité اللي هي الشدة يعني التوتر بدلالة الشدة. Calculer graphiquement la résistance du dipôle. هنا la résistance, pour calculer la résistance, on doit choisir un point. On doit choisir un point. Par exemple, نختاروا هذا le point هذا ولا هذا le point ولا هذا le point ولا هذا. Donc مثلا أنا à mon avis je vais choisir هذا le point هذا. إلا درنا الإسقاط ديالو sur I كنلقى 60 ملي أمبير. وإلا درنا الإسقاط ديالو على U كنلقى 9 فولت. دونك هنايا خصنا نردو البال مزيان لواحد القضية. دائما في الانتونسيتي في الامتحانات ما يمكنش يعطيها لك قليل فاش كيعطيها لك اون امبير، دائما كيعطيها لك اون ميلي امبير سورتو من كيعطيك لا كورب. دونك ضروري انت خصك تحول لا فالور شوازي اون امبير. دونك اول حاجه هنايا pour calculer la résistance نديرو لا غولاسيون ديالنا U نقدر نقولو en appliquant la loi Ohm. Donc, on dirait E égale à R fois I. Ce qui implique alors, on a R égale à U divisé sur I. Et à ce moment-là, on peut dire quoi? On peut remplacer U par la valeur qui convient. Donc, أنا اختاريت هذه النقطة هذه. U شحال فيها؟ فيها 9 نقسموها على 60. هاد 60 ملي أمبير خصنا نقسمها على 1000. نقسمها على 1000 باش نتحول للأمبير. دونك كتعطينا 9 divisé par quoi? Donc 60. 60 divisé par 1000, il y a 0,06. 0,06. Et ça égale. Donc 9 divisé par 0,06 égale à quoi? Est égal à 150. 150 ماذا؟ Ohm. Donc 150 ohms. Bien. Calculer graphiquement la résistance du dipôle. هنا بعض المرات يقدر يقول لك اعطيني les anneaux des couleurs. اعطيني calculer graphiquement la résistance du dipôle de
وكيقول لك اعطيني لي زانو دي كولور ديال هاد لا ريزيستانس. Donc pour déterminer les anneaux des couleurs, qu'est-ce qu'on doit faire pour déterminer les anneaux de couleur. خاصنا نردو هاد la valeur ديال 150 en A B10 à la puissance C. Donc R égale à quoi? Est égal à AB10 à la puissance C. Donc AB A هو الرقم الأول و B هو الرقم الثاني و 10 à la puissance C هو الرقم الثالث. Donc نديرو A عندنا AB10 à la puissance C هي 15 مضروبة في 10 à la puissance C. شحال عندنا من 0 عندنا 1 ديال 10 à la puissance 1. Voilà. Donc درنا la relation ديالنا. Donc 15 10 à la puissance 1 وكنعرفوا في les puissances 10 à la puissance 1 il y a 10 ou 10 multiplié par 15 il y a 150. Alors من هنايا غنجبدوا les anneaux des couleurs. Donc هنايا premier anneau نقولوا premier anneau كيعطينا couleur هو الرقم الأول هو A كيعطينا marron. Deuxième anneau كيعطينا le chiffre 5. Donc خصو يتحفظ ضروري le 0 le noir, le 1 marron, le 2 rouge, le 3 orange, le jaune 4 et le vert هو le 5. Donc هنايا le 5 ça veut dire couleur vert. Troisième anneau عندنا un اللي هو marron ونعطيهم لي كولور ديالهم هنايا ديالنا. دونك هنا عندنا المارون هنا عندنا لو فير et le troisième كيكون هو le marron. Il vous dit on déduire l'intensité du courant qui le parcourt. Donc هنايا كنمشيو لا كورب باش نحدو لا فالور ديال l'intensité. خصنا نمشيو لا كورب عندنا 50 75 volts هنا ما كاينش. Donc pour déterminer la tension, tout simplement en utilisant la relation, puisqu'on a déterminé la valeur de la résistance ou la valeur de la tension, donc on sait que U, la loi d'Ohm, U est égale R fois I. Voilà. Donc, بغينا حنايا l'intensité I égale à quoi? Est égale à U sur R. Ce qui implique, donc هنايا U, la tension il y a 75 divisé par la valeur اللي خرجت لينا ديال la résistance اللي هي 150. Donc une fois
on divise 75 par 150, qu'est-ce qu'on aura? Donc en faisant un petit calcul, on aura 0,75. Plutôt 150, on aura 0,5 ampères. Voilà la valeur de l'intensité entre les bornes de la résistance. Bien. وكندوزو لآخر التمرين. Dans une installation domestique, une famille fait fonctionner chaque jour de façon normale les appareils suivants. عندنا ثلاجة وعندنا télévision وعندنا فور فران وعندنا واحد لو نومبر n ديال لي زامبول ايدونتيك يعني كيتشابهوا وكل امبول فيها 100 watts. عندنا le disjoncteur de la maison porte l'indication 20 ampères. Déterminer l'intensité du courant qui traverse le four. Donc, qui traverse le four, l'intensité qui traverse le four, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit calculer I. Donc, en passant par P. P est égal à U fois I. Alors, I est égal à quoi? Égal à P sur U. Ça égale. Donc, P est égal à quoi? Est égal, كما كتشوفوا هنايا ديال le four. Le puissance est égal à 2200. Est égal à 2200 divisé par quoi? Par la tension qui est 220 volts. 220 volts. Ça égale à quoi? À 10 ampères. Voilà. Donc, تساوي 10 ampères. C'est la valeur de l'intensité. مزيان. Calculer la résistance électrique du four et donner les anneaux des couleurs عاوتاني. Donc, la résistance. Donc, pour calculer la résistance, ننطلقوا من la loi d'Ohm كيقول لك أنه U est égal à R multiplié par I. Alors, احنا بغينا la résistance R égale à quoi? R est égal à U divisé par I. Ça égale U il y a 220 volts. Déjà عطاوها لنا. وديفيزي على I احنا ديجا خرجناها هي 10 وكتعطينا 22 اوم. كتعطينا 22 اوم la valeur ديال la résistance. Alors 22 ohms بغينا les anneaux des couleurs. Premier anneau. عندنا 2, ça veut dire rouge. Deuxième anneau. تهوى rouge لأنه تهوى عنده 2 rouge. Troisième anneau. Le troisième anneau, qu'est-ce qu'on a? On a 22 10 à la puissance 0 و 10 à la puissance 0 هي 1. إذا 22 هي 22 في 1 و1 في الرياضيات لقيتو في لا puissance هي 10 à la puissance 0. 10 à la puissance 0 وكنعرفوا أن le 0 هو le noir. Donc هادوما les 3 anneaux des couleurs.
quel est le nombre maximal d'ampoules électriques que la famille peut utiliser dans cette installation domestique. Donc شنو كنعرفوا انه شنو عطاونا l'indication ديال disjoncteur شنو كيعطينا la puissance maximale à ne pas dépasser. Si on dépasse la puissance maximale, on risque de couper le courant électrique. Ça veut dire, donc, عندنا la puissance, عندنا la valeur de l'intensité du disjoncteur. وكنعرفوا أنه à la maison, le courant, la tension passe par la valeur de 220 volts. أول حاجة نديرو on va calculer la puissance maximale. باش نحسب la puissance maximale PM. Donc شنو كتساوي PM est égal. نديرو la relation ديالنا العادية اللي غنستعملو فيها l'intensité ou la tension. هي E multiplié fois I maximal. و I maximal هي هذه 20 ampères. Ça égale. Donc E هي 220 فولت ما عمرها تتبدل وكنضربوها في كنضربوها في 20 وكتعطينا 220 مضروبة في 20 هي 4400. هي 4400 واط. فوالا. دونك حددنا دابا البويسونس ماكسيمال. اول حاجه نحدوها هي لا بويسونس ماكسيمال. عاد دابا غنشوف ان شحال كتساوي. دونك باش ندير ان شحال كتساوي خصنا بي توتال. وشنو كنعرفوا ان البي توتال est égal à quoi est égal à la sommation ديال جميع لي بويسونس اللي عندي. هي البويسونس ديال الريفريجيراتور وزائد البويسونس ديال التلفزيون وزائد البويسونس ديال لو فور وزائد يعني جميع دوك لي زيليمون لي زاباراي اللي عندنا كندير لا سوماسيون ديالهم. دونك انا عندي ريفريجيراتور هو اول واحد هنايا وي هو اول غندير باش نبين انه بي ديال ريفريجيراتور غندير بي ريف بلس وغنزيد عليها لو بويسونس ديال التلفزيون زائد بي تي في زائد ماذا لو بويسونس ديال الفور زائد بي فور زائد شحال عندنا من لامب. عندنا ان لامب زائد ان في بي ديال لامب. وشنو كيساويو خصها تكون كتساوي البويسونس ماكسيمال. دونك ايت ايغال ا بويسونس ماكسيمال هي اللي خرجناها هي 4400. الوغ شنو بغيت انا بغيت ان دونك لي زيليمون كاملين هادو البي ديال الريفريجيراتور والبي ديال تي في والبي ديال الفوق غنجيبهم الجهه الاخرى. دونك ملي كنديهم الجهه الاخرى كتبدل الاشاره ديالهم. الوغ دونك ان بي ديال لامب شنو كتساوي هي 4000 هي نورمالمون بي ماكس نديرها بي ماكس انا هنايا ناقص بي ريفريجيراتور ندير هذيك باش ما نضيعش الوقت سي بون ناقص بي ريفريجيراتور ناقص بي تي في ناقص بي ديال الفور. مزيان. دونك هنايا بي ان شحال كتساوي ان غتساوي لنا دونك هاد بي لامب غنجيبها على شكل كسر. هي هاد لي زيليمون كاملين هي هاد لي زيليمون كلهم وغنقسمها على
غنقسمها على بي ديال لومب. دونك بين قوسين je vais coller ça et je ferme les parenthèses وغنقسمها على P lampe. Et on va terminer par l'application numérique. Égale عندنا ال P max هي 4400 وغنقص منها ال P ديال الريفريجيراتور اللي هي 160 وغنحيد منها 140 ديال تي في وغنحيد منها 2200 ديال الفور والخارج غنقسمو على على البي ديال اللامب وقلنا كل لامب كتعطينا 100 واط. دونك كل لامب كتعطينا 100 واط. واخيرا القاو انه ان كتساوي لنا 19. ça veut dire 19 شنو 19 لامب، يعني العدد ديال لي لامب هو 19 كلير. دونك هذا هو التمرين الثالث. وكندوزو لاخر التمرين، اخر سؤال في هذا التمرين هذا. La famille utilise 10 lampes chaque jour. Peut-elle faire fonctionner en plus des appareils précédents غنزيد عليها un aspirateur. دونك عندنا 10 لامب و aspirateur. دونك خصنا نحسبو هنايا بي توتال. شنو هي البي توتال؟ شنو كتساوي؟ هي كتساوي المجموع ديال هادو. لا انا نعاود نكوبيها هنايا. دونك هي بي ريفريجيراتور زائد بي تي في زائد بي فور. وشحال عندنا من لومب هنا؟ نردوا البال مزيان، ما نديرش بي لومب، خصني نشوف في العدد ديال لي لومب. عندي 10 بي لومب يعني 10 مضروبه في البيسونس ديال لا لومب، عاد غنزيد عليها شنو؟ غنزيد عليها لو بيسونس ديال الاسبيراتور زائد بي اسبيراتور. وهاد لا سوماسيون خصها تكون قل من 4400. الا كانت اكثر من 4400 هنايا نقولوا on peut pas fonctionner avec tous les éléments en même temps. دونك هنا اللي درنا المجموع البي ديال الريفريجيراتور قلنا كما كتشوفوا هنايا الريفريجيراتور هو 160 بلس 140 بلس 1200 plus 10 fois 100 plus 750 ديال l'aspirateur. وملي كنجمعوا هادشي كامل شحال كنلقاو لا فالور ديالو inférieur normalement inférieur. et الا درنا لا سوماسيون هنا هي 1000 10 fois 100 هي 1000 زائد 1000 هي 2200 غنزيدو عليها 160 donc on répète. donc عندنا هنايا 160 plus 140 هي normalement 300 plus 1200 كتعطينا 150 و 10 في 100 هي 1000 plus 1000 كتعطينا 2500 وغنزيدو عليها 750 كتعطينا 3250. donc هي 3250 watts. هاد لا فالور هادي est inférieure à
4400 watts. Alors, هنايا قال لك peut-elle faire fonctionner en plus des appareils précédant un aspirateur? Oui, effectivement, لأنه la sommation ديال هاد les éléments كاملين ما زدنا P ديال le four هي 2200 ما زدناهاش. P ديال الفور هي 2200 pardon هي 4250 مازال elle est inférieure à la valeur, donc peut-elle faire fonctionner en plus des appareils? Oui, tout simplement. علاش justification غتقول la valeur est inférieure à 4400 et c'est bon. Voilà, هذا هو le contrôle continu numéro 3. J'espère يكون كل شيء en règle, كل شيء مفهوم. اللي عنده des questions يسولني في les commentaires, انا نجاوب على جميع les questions ان شاء الله. Je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo ان شاء الله.